Is this the most powerful plant in Africa? Right after ganja, yeah. Féach seo, tá sé hééis an bunch all in seo a Yaradum. Me and you later, we will choose some chat. Ish. Ish. Okay. Tá sé bitter mar deotha. Agus mohianta go ihe dilog atá úr. Agus bhfuil tais in san dilog céine. Níl sé tirim a chorbe. Níl sé trumí amach acu. Is bralo ihe díirech héis dheara. Agus sin an céad a riamh. An chat ihe ar an ghlá seo. Tá mu sé fír Ethiopia má tá mu sé túáil an chat. Wow.